Nai ko bangke lake ke thom a constituency tum pinana itu inut bahani tum kan yedo tame majority ongdum ke seat sharing nang ni usi hal bangso kota lason husi claim lo hodak ci donde delo amasi nili mathalo la pulute bukajan ta hangai meeting usi nili meeting hang lo hodak lasi meeting hang si dat bukajana long sur kothara long si chengwai constituency throp do lada bukajana long lasi jahang lo dowar baguri nili lapen sur kothar diopani bukajan borjana murid ani tum la tum an chatong lo lapen hadak nili tum akumiti lake tribal unity mane karbi lapen naga akhe lapen kusari akhe lapen adivasi akhe la inglong so tum han anka parlu et si militum tribal unity lapu sona constituency si militum hadak chingrum asehala so ka chingrum hot bangta tu that mi jiti chelo la kado kavita chekroi bokajan ke APHLC pensi thur nangi la pensi tum election MLA bang chepti du nai balam si chekroi lo la pen si sharing bang ke nangne la pen alliance ta nangne congress lo ta chewar du nangne athe damtang MP husitame congress tum ke daga bokajan ke long bang ke kora pho ansi long anu akene ala hongkake nilitum APHLC tum ken damtang MP huta 31,000 nitum dak long dun la sinitum second position long dun lo la sinitum la non la naga akhelo la ke amen ke azamu ko hala pu inudalam pankha ni laitum ela nilitum argia ri do tumata itu long so reng nai ko klem la pe dam ta pelo na ren bola anpenta ni kado koi phanta ka pon eja pon phaman la pe asin no na du bang ke dam tang 31,000 long lo ko adivasiya khaya tum bang ke apen chingwai lo ha tum ta na support lo la in long so tum khai seta la kunaga tum ta re la nagren border do tum anta hala tum ta na che kroi dum la pen ko sari tum mes ko sari tum anta na che kroi dum la pen kado ko via kheleng long so khen cookie no ni long da do la unil nung gang ni tum hello cookie leader tum lo in long khai ke la in long ke cookie leader tum pen ni tum chingrum se la ha tum anta si sharing nang ne la posi itum APS season 4 ke ni posi ka tum sita arlo joy penamasi jiai ka tharaban Kopasong tong nama thalo ne alangli gorok gogoi tum pensi la tum chetong lo la pen December achiklo si alang tum hadak chetong na ili hala sodi fan phone nang kurilo ye katha aba nang go mako do pe kam si claim lo hem si do nili nang panang puya bang la hello pi dua phanta thang dari la pen pi dua phanta nije dari ni nang phansi secrecy pen ni nang phan nang thang joy la posi ne APHLC dode la pen APHLC party pen president ani plan